Tini chwng sarigo social media o kaisa nukjakha, chini Bharatiya Janata Party ni state ni Vice President, borom gwnangjwk, chini bai Patal Kanya, kaisa social media o chini je alliance partner party ni, o party ni je Maharaj ni against o onek kisu bo allegation tisai kok saka. Totally abo bini bektigoto bishoy, bo o jaga je kok samarok, o party bai kuno related kwrwi, chini Bharatiya Janata Party ni adorniyo president, president bai bo kuno kok thaisa bo sama kwrwi ba swngma kwrwi, chini party ni shirsho netritwo rok o bishoy no ekdom serious nawi, chwng bono show cause notice rijaknai ebong party ni je discipline bo swbaimani no ekdom party rok bono party ni je niti adorsho twinai, je discipline swbaimani no twinai, party bini against o action nanai. Karon chwng nukjakha party ni chini sorbuccho netritwo rok o bishoy no onek serious bhabe nakha. Karon bo jebabe press meet khaikha ba je bishoy no twi bo related khaikha, ekbar party president no bo janokna tongmani, bo kuno bhabe janokliya. Aboni bagwi chwng Bharatiya Janata Party ni hoite bono chwng show cause notice rijaknai. উনি তো বলেছে যে উনি কিভাবে দেখছেন? Na, bo kuno bishoy, kuno party president, hayakhe ba party ni kuno leader bai kuno discussion kwrwi bini, totally bini individual bishoy bo press conference khaikha, diboro je kok sanani ba party president no bo je sungna nangmani ba sana nangmani bo kuno bhabe saliya o bishoy no.